Kubantwana bakhe njalo inceba kaYehova kwabamoyikayo, ukuba ekwazi ukudwala kwethu esikhulumela ukuba. Nabo bamoyikayo nabo nomoya oqukileyo. Uyingcwele, uyingcwele. Uphilisa abahlezi eqophokileyo, ubaphe iintlungu zabo, ubapha iintlungu zabo. Uyingcwele, uyingcwele. UYehova ukufuphi nabo bantliziyo zaphukileyo, ebasindisa abo bamoya ogqobhokileyo. Uyingcwele, uyingcwele. Yakwalusa umhlambi wayo njengomalusi, yakwabutha njenganengalo zayo amatakane, iwathwale ngesifuba sayo. Uyingcwele, uyingcwele. Uyingcwele, Yehova Thixo wemikhosi. Khangela kuYehova ukhaliphe, uyakomeleza intliziyo yakho. Ewe, khangela kuYehova. Izulu lizele Enkosi kakhulu, ndingavuya kakhulu xa ninokundivumela eli thuba ndiku-360 owaqala esemncinane kumkhonza uThixo wakhe. Uyavuya yena isindile enjenjalo kwiinkathazo ezininzi emhlabeni apha. Ithi ivesi yokugqibela, mandithembe yena ngoko ndikhangele kuye ukonwaba kwami, ndiyilahle inkonzo yimbi, mandiyenze into enkulu yonke inkonzo yam. Owaqala esemncinane. azophumla khona Somandla Somandla. Siyasikela ke Thixo ngena. Sithi ngena Thixo nakule ndawo Somandla Somandla. Ngena Thixo ekhaya Somandla Thixo. Ahlale Thixo ngokho ubaba Somandla Somandla. Thixo nenceba wena Somandla. Ulubona amandla. Siyathandaza Thixo siyaphakamisa. Ngalo sifuna Yesu Kristu Mesiya. Ndiyakholwa kuThixo usonamandla onke. Ndiyakholwa kuThixo sonamandla onke. Ngokunjalo asikukuthanda kuka 800. Page 300, I'm sorry. 800. Yeah. Kwangokunjalo asikokuthanda kukayihlo semazulwini ukuba kubhubhe namnye wabancinane. Umsindisi wethu Yesu Kristu wakubhangisa ukunene kufa, waza wakukhanyisa ubomi nokungonakali ngazo iindaba ezilungileyo. Luphina kufa ulwamvila lwakho? Luphina Hadesi uloyiso lwakho? Makubulelwe kuThixo olunikayo uloyiso olo ngayo iNkosi yethu Yesu Kristu. Masibacele abashumayeli abanelungelo lokubeka ke ihlabathi basondele, sizawubeka ihlabathi. Andinoyitsho ke mna le ithethwayo kuthiwa abasikileyo, hayi andizuyitsho, ngoba kunabantu abangalungiyo ngokweemeko zamakhaya. Notsho ke ndithi osikiweyo mfundisi ndawana, ligama elingaphucukanga. Kodwa koqondayo uba akekho ready angangasondeli. Singayingqonga ke sondela ke sithi. Okay. Njengokuba umphefumlo walomntwana uGift Kopana umkile uselugcinweni loThixo onamandla onke, siyawufaka umzimba wakhe emhlabeni, ungumhlaba emhlabeni. Uluthuthu eluthuthwini, uluthuli eluthulini. Sinethemba eliqinisekileyo ebomini obungenakuphela ngayo iNkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Thixo namandla kwabo batyhafileyo, ongumthuthuzeli wabo basentlungwini nomhlobo wabo babodwa. Mayingathi intlungu ibagubungele abantwana bakho, makungathi ukubandezeleka entliziyweni kubashenxise kuwe. Yenza ukuba bathi ngomonde nethemba lobudlelane noKrestu bahlale enkonzweni yakho bade ekugqibeleni bafikelele kobo bomi bungenakuphela ngayo iNkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Ndinalo ithemba phambi samkela ufefe uba ningandinceda nindivumele elaa culo liku-358 elithi Yesu umhlobo wabantwana. Ndiza kuwe themba lam, nasi isandla ndikhokhele. Yesu umhlobo wabantwana. Ndiza kuwe themba lam, nasi isandla ndikhokhele, ndize.